Туслӑх, пулӑшу тата тӑрӑшулӑх. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ те паянхи волонтерсем. 2018-мӗш ҫул ҫӗршывра ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкарта волонтерсен ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Уява халалласа «Раҫҫей ман чӗрере» концерт йӗркелерӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Кирек мӗнле ҫын та ырӑ ӗҫ тума пултарать. Апла пулсан эпир пурте волонтерсем теҫҫӗ Хӗрлӗ тӳреме пуҫтарӑннисем. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫын вӑл тӑван ҫӗршыва юратакан, ыттисене йывӑр вӑхӑтра пулӑшма хатӗр, пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарассишӗн вӑй хуракан ҫын. Вӗсем ыттисем хушнипе мар, хӑйсен кӑмӑлӗпе тата чун-чӗре сӗннипе ӗҫлеҫҫӗ. Кирек мӗнле уява та пысӑк шайра ирттерме хатӗр волонтерсем хӑйсен уявне те питӗ интереслӗ тума тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫалхи ҫул волонтер ҫулӗ. Ҫавӑнпа та малашлӑх пирӗн ҫамрӑксем ҫинче. Ҫамрӑксем пирӗн ҫӗршыва ҫӳлелле ҫӗклесе пырччӑр. Пирӗн Чӑваш Республикинче неравнодушный ҫынсем питӗ нумай. Ҫамрӑксем в основном пире савӑнтарать. И пуласлӑх пирӗн телейлӗ пуласса шанатпӑр. Паянхи уява Сталинградри Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине те халалланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче питех те пӗлтерӗшлӗ пулнӑ вӑл. Ҫак акци те эпир пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса ӗҫлесен ҫеҫ кирек мӗнле йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарнине кӑтартать терӗҫ пуҫтарӑннисем. Тата ҫакӑ савӑнтарать, волонтер пулас текенсен шучӗ кулленех ӳсет. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра 1500 волонтер ушкӑнӗ пур. Вӗсем 42 пине яхӑн ырӑ ӗҫ тума хатӗр ҫынна пӗр чӑмӑра пухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Ситарчук, Сергей Адушкин.